Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zoruri message buzíyore, zoruri hotá buzíyore kissú hotá onorar muntu hoir. Rohingyar tonzimat ze somosto hozorot ól asé, inor ettehad ettefak hoi añára beci bosór dóri dhak dir guzorir. Kintu endilla ekkán platform boni no faiyedde añárar somazot akolot homti táknor zoriya iya. Biyagún uggwá jomator matahat ói ham gorí no faridde, tao añárar akol demagot mogozor somossa táknor zoriya. Illa mashallah, Rohingya millotor muntu nuwa ekkán ham dahá zar. Kintu hamman beci age óna accíl, alhamdulillah. Filhal obostát ói aiyé de yíanolla beci cúkuriya yían óiye de. Ze ARSAr mokbul sáti ól, añárar ARR mumen muttaki bái bondú ól, Islami mahazor hozorot ól miliyóre sontrasi Mog bagi ze badabondokota gorer Rohingyar zatayat solafira, border side zin asé inot. Tóile hísafe alhamdulillah tinuwa guruf miliyóre ek muthór juwab Mog bagire diye, mummikka boyaboho juwab dibo inshallah. Kiyólla Rohingyar zomin Arkan State, ziyánor háb edde cópno añárattú asé, ziyánor azadiya hók fonor. Tóile woton Arkanor muhábbot loiyóre onora biyagúne ze zar zar saidottú ekkán mehénot gorór. Ehón ei jomaat zun asún ekzonottún arekzonoré beci dorhari. Mili zehétu no farer, milibálla ekkán torika boni aiccé, alhamdulillah. Biyagúnor somaz akolor moidde ek jowani aiyér, buz somazot ek jowani aiyér, Allar fozole. To manúic dhakka he fakko, Rohingya milloto alhamdulillah buzí farer ze ek ukhuwot muhabbote pec no gile añárar mosola hol goron hoddé zinis iyan beci añára durot tolat fori zaiyum boi. Bái báiyolle adawoti ducmoni zodi añára rakí dóile, bicéc gorí hátiyar guruf uggwá ar uggwár loi, tóile Mog bagittú genocide goríbo, genocider, Buddhist government to genocider. Tóile tarár aró genocide goré fán gorí ar ekkán genocide gorí fare fán ekkán bol edde help di, help goijjé fán ói zaiboi. Bái bái no boni zodi añára afosot jong gorí dóile. Emot obostát añárar mutobar hozorot ól buzíyore alhamdulillah aziya tará ek bái arek bái loi relation bála gorér, somporko bála gorér, ek ukhuwot muhabbote pec zar. To zaga bazaga alhamdulillah ekzon arekzon loi cúndor uça boca, sola fira, endilla ekkán zinis boni aiyé de yíanolla beca beci cúkuriya goron dorhar. Uggwá jomaat ar uggwá jomaatolla beci dorhari. Ek saidottú ARSA asé, ek saidottú Mahaz asé, ek saidottú ARA asé, yar ek saidottú ARSA asé. Endilla óile ek bái arek báiyolla help. Zodi bukzo adawoti ducmoni bútore rade óile, tóile ekzon arekzonoré targetor nicana goríbo. Zodi endilla nicana goródde óile, target goródde óile, tóile añárar uggwá aza homi zaibo, añárar uggwá nojowan homi zaibo. Tóile añára afosot jong gora gorí tedde, afosot adawoti ducmoni gora gorir moidde añárar ziyán ekkán asol moksod yián fura no óibo. Tóile endilla zodi adawoti ducmonir bazar yián zodi hótom gorí ek ukhuwot muhabbotor bazar zodi añára gorom gorí faijjí dóile, bái bái boni faijjí dóile, ontoto jomaat beggún ek no óileyo ba ek amiror ba ek tonzimor andare no táileyo, ontoto zat zat dane tete táki ekzon arekzonor hóti no goródde óile, tao añáralla beca beci kamiyabi asé mummikka. Tóile ehón ei jomaat zin asé, in ekzonottú arekzonor beci dorhari. Ek saidottú ARSA side, ek saidottú ARSAr, ek saidottú Mahazor, ek saidottú ARR, endilla ek saidottú oinno tonzimor, en ódde óile, tóile ekzon arekzonolla oñsa, ekzon arekzonolla help. Sontrasi Mog bagi ziba asé iba, zodi Rohingyar uggwá jomaat, ene beggún sobbondi ói ek jomaat óile, tóile ekkán cúndor kirdar adai gora zaito. Mone goró honó uggwá jomaat hótom gorí félar Mog bagi, emot obostát baki tinnwá jomaatottú zai jomaat ibáre basa foribó. Kiyá? Iba tuáñr oñsa, iba tuáñr kuñra, iba tuáñr bol. Tóile endilla uggwá jomaat zodi hótom gorí félai faijjé dóti gile Mog bagiye, tóile baki targetor nicana hoó táibo tinnwá. Ehón Mog bagittún targetor nicana hoó sairgwá ya fañsswá. Tóile ehón zodi endilla uggwá hótom gorí tohón ar uggwáre dóribo, uggwá hótom gorí ar uggwáre dóribo, en ódde gile eke badigor ciyale kura haban. Hótom ói zaiboi. Tóile ehón añárattún ek ukhuwot muhábbotor bazar gorom gora forer. Aziya border side ziín asé, onora beggúnor háb edde cópno Arkan state-or azadi ya nizor hók lon. E border side inor moidde aziya sontrasi Mog bagiye añárar nojuwan bái bondú ól zatayat solafira zaga inor moidde bada bondokota gorer, zaga zaga ambush boiyer, zaga zaga target nicana gorer. To Rohingya millotottún border side ziyan asé, iyan beci guruttofurno border side in. Kiyólla hána fina asé, rocod fati asé, dhoilla bo dhoilla. Zinis in zominottún direct hono utfadon no ór, zeçé Rohingyar fara nocol ba nocol hótom gorí félaiye sontrasi Mog bagi, terrorist Mog bagi ebong Buddhist government. Tóile emot obostát onabadi zagar moidde añárar aza hozrat ólor lorasora anaguna, endilla onabadi zagar moidde Mog bagir lorasora anaguna. Emot obostár moidde ei Mog bagire hótom gorí Rohingyattu zodi ek parliamentor zonmo diya fore dóile, Rohingyar tonzimot zun ze hoggúa group asé, tonzim asé, unottún ek ukhuwot muhábbotor bazaroré gorom gorí bái báiyolle át mila foribó. Adawoti ducmoni gorá no zaibo hono saidottú. Mukot ek hotá, dilot arek hotá gorá no zaibo honodin zinis iyan. Dahá zadde ARSA-ttún hono saidottú mecál didde. Dahá zadde ARSA-r hono saidottún kissú báiyain zong goijje, ya tarattún fuasa gail óiye. Anonor zatayator somossar emot obostár moidde ARSA-ttú bórfur help gorá foribó iyantu. Un añár bái, un tuáñlla, tuáñr zominolla ek mehénotore goríbolla mokbul mehénotor moidde hissá loilde, tóile tarar onorottu help gorá foribó. Endilla ARA-r báiyain hono ekkán to agat óiye, hána finar somossa óiye, zatayator somossa óiye, ARSA-r báiyaintottú tarare help gorá foribó. Endilla Islami Mahazor bái bondú ólottún zatayat, háiddo, rocod fati somossa óiye, oinno oinno gurufottú tarare help gorá foribó. E endilla zodi ek ukhuwot muhábbot, zodi ek relation zodi añára toiyar gorí fari dóile, tóile añárattún beci din no laibo sontrasi Mog bagire Arkan state-ottu hótom gorí nizara ek parliament toiyar goitté deri no óibo. Etolla aza hozrat ól, dustó ahbab ól, bondú bandob ól, zara woton Arkanor azadir cópno loi, nizor decor azadir ekkán háb loiyóre onora asó, aziya lak lak manúic cornarti, refugee, muhaiyam kemfot 90 ingrizir gún ehóno táki giyói. Endilla 2012, 16, 17-or zedún cornarti, refugee biyagún aziya terfalor tole, gór nai, bari nai, soilte somossa, háite somossa, bada bondokotar zindigi, ek ziyól hánar moto zibon. Iyan zibon ói no fare, iyan zindigi ói no fare. Nizorattú ekkán azad, onora ek azadir cópno loi ek azad muluk zetodin gorí loi no faro, etodin foijjonto onorar amon cánti nai. Onora aziya fura duniyair moidde biyagún asó, ziyantu zattu zeilla gorí ekkán azadir sáte soiltam mone hoódde endilla gorí no faror, kiyá dec nai, tor nai, gór nai, e hotálla. Aziya alhamdulillah Bangladecor aza hozrat ól bibinno decot zaiyóre sasori gorer. Nizottú kuthá háthi asé, bilding asé, zomin asé, hotiyani zaga asé. Rohingyattún ekkán illa state asíl, asé. Kintu zinis iyan sontrasi Mog bagi ebong Buddhist government-e Rohingyare genocide gorí Rohingyar hókkan Rohingyattú hári loiye. Emot obostát Rohingyar ze mosala in antorjatik bábe mosala inor hól no ór, hól gorí di no faribó honikiyo. Zar mosala tattúi hól gora foribó. Kiyólla antorjatik bábe zodi mosala hól gorí faittó, Folostinor mosalaró hól gorí faittó. Etollá zara antorjatik bábe world wide zara fura duniyair super power zarar hoó za, tarao zate zat tane, kudale buk tane. Endilla ze zar zar zat loiyóre, zar zar dec loiyóre, zar zar ham loiyóre besto. Tuñí mozlum Rohingyar mosala hól gorí dibolla endilla manúic tuñí no faiba, borongso tuáñre bát don, faní don, racon don, kissú hána fina don. Yián ekkán business-or moto, ek bebsa, tejarotor moto ekkán ham. Átot loiyé de only bibinno NGO songstha. Kiyá kuthi thiañ aniyóre tuáñre kissú áte tula der, nai mottú hána bó bála tuáñlla jayez háwa forer nirufai nai de tolla. Kintu tuáñra besa kina goilleyó tuñí tuáñr zuban tuñí kúli no faror. Etolla Rohingya millotottún ze azadir cópno ziyán, yá nizor hókor cópno ziyán, yían bastobayon edde fura gora foredde gile Rohingyar hátiyar guruf munozzomat zin asé unottún, biyagunottún ek bái arek báiyolla ukhuwote muhabbote pec za foribó, ukhuwot muhabbotor bazarore gorom gora foribó, relation somporkore bara foribó. Ekzon arekzon loiyóre uçá boca gorá foribó, asá zawa raká foribó. Erfor di dekíba, incáallah, Ruáingga millotor ziyán ekkán oikko hoór, ettehad hoór, ettefak hoór, ziníc yían otometikli boni zaibó. Kiyá? Mustomiz kissú maincé uggúa sorkar gothón gorí nofaré, hár srenir manúic lage, eçé mastor lage, ulama lage, nojuwan lage, hotá nobuzó? Eçé fous lage, bibinno dipartment lage, Ruáinggattu manúic zun asé úne nokulaibó aró. Tóile emot obostát zodi horhorabottú zor ói táikko dóite gile, tóile onor cópno háb ziyán asé yían honódin bastobayon di fura gorón ocómbob óibo. Etolla zedún aza hozorot ól asó, Islami mahazor hozorot ól, ARR bái bondú ól, ARSAr motobor cóksiyot ól, mokbul hozorot ól, ARSOr bái bondú ól, ún biyagunottún miliyóre ek cópno loi ham gorá foribó. Guruf ibár nam UCR, United Council of Rohang. Endilla unity boniyóre, sóbbondi óiyore onorattún ham gorí za foribó. Endilla Ruáinggar lidaran zara asé, ya Ruáinggar activist zara asé, fottekor dorhar ze zar zar saidottú ham goríbo. Kintu buk zada uti ducmoni loi pec aiyón nan bekufiyot de bukami óibo. Yían ódode gulamiyotor cópno loi ham gorá fán óibo, zodi buk zada uti ducmoni tui raikkó dóile. Etolla bái báiyore targetor nicana no banaiba. Ruáinggar zindigir moidde, zibonor moidde beci hota ógiyoi, beci hóti ógiyoi, hota ógiyoi, duc ógiyoi. Tóile zeçé hota de hóti diniyan ógiyoi, tóile Ruáinggattún ei ahéri thaimot óile buzí aiyóre ek ukhuwot muhabbotor bazaror onora gorom goró. Rilecon somporko rakó. Buk zada uti ducmoni, ju houwa, su houwa, ógiyoi de ziníc ína firi no aibó. Etolla manúic búl goríyore bohú kissú cíke. Ruáingga millot aziya endilla bibinno guruf gorí sóbbondi ói, zani no zani cúruttún bohú búl wagaira fottek tonzimator bútore óiye, endilla ARSOr bútore óiye, endilla ARSAr bútore óiye, endilla ARR bútore óiye, endilla mahazor bútore óiye, boni no fare de. Aziya Islami mahazor cóksiyot zun foóila óite asíl, un só zodi tuáñra talaci talaci goró, biyagun nái. Horhorabottú zor ógiyoi eçé bútore yó. ARSOr cóksiyot ólore bái bondú ólore só, foóila cúruwat óite zedún asíl, uggúa nái. Uggúa gula bana óibo né? Hota óiye, búl óiye. Endilla ARSAr bútore só, ódode endilla hades óiye, ektelaf óiye, bái bái siri giyé. Endilla bohú óiye gótona. Endilla ARR bútore só, ARR idaning ódode ARR zedún manúic zuri asíl, horhorabottú zorar nani óiye. Ín añárar búl. Etolla ei búl ínottún añárattún bairi óiya foribó. Zodi waki sóhi manar uore millotor dorod loiyóre, woton muhabbot loi, zatire azad goríbolla, zatir cópno, nizor cópno fura goríbolla, ekkán state edde zominor malik óibolla zodi tuáñttú ham gorá foribó dóite gile, ek ukhuwot muhabbotor bazaror tuáñttú gorom gorá foribó, tebera gorí no faribá eçé honikiyóre. Ze zar zar saidottú ham goríba. Endilla, illa macállah, añárar muhtarom aziz Mistar Suzauddin ek mokbul cóksiyot. Illa macállah, íbar lecture-ore follow goríba. Íba kúb cúndor kissú sakkatkar de. Buk zada uti ducmoni honikiyólla no raké. Kiyóki ze zar zar saidottú ham goríba, íbar lecture-ottún onora bohú kissú cíki faribá. Allah subhanahu wa taala añárar buzí amol goríbar toufik douk. Aziya border side zin asé, inor moidde añárar nojuwan sáti ólor zatayat, solafira, inor moidde bada bondokota gorer, zaga zaga ambush boiyer, sontrasi Mog bagiye zinti farer inti targetor nicana banar. Ek to tuáñre woton hára, dec sára, gór sára, tor sára, aziya tuáñre decantor gorí felaiyé, dec hári loi. Arek saidottún ei terrorist Mog bagi genocider óle ar Buddhist government-e arek saidottún tuáñrare targetor nicana banar. Etolla ehóno zodi onora buzót no aiyó dóite gile, bái ól, bondú ól, dustó ahbab ól, tóile onorar ziyán ekkán háb edde cópno asé, yían fura óite beci long time deri zaiboi. Etolla onora buk zada uti ducmonir bazar hótom goró, ek ukhuwot muhabbotor bazarore gorom goró.